Yakobo. Hallelujah. Verses 6. Ngokuba sizalelwe umntwana, sinikwe unyana, ukuthethelela kusesixhathini sakhe. Igama lakhe kuthiwa ngummangaliso, ngumcebisi, nguThixo oligoqa, ngusonini nanini, ngumthetheleli woxolo. Ukuba kwande ukuthethela oko, kubekho uxolo olungenakuphela ethronini kaDavide nasebukumkanini bakhe, ukuba bumiswe buxhaswe ngokusesikweni nangobulungisa, kususela koko kude kusephakathini. Ikhwele likaYehova wemikhosi liyakukwenza oko. Haleluya. Kuhlala nemvana, ingwe ibuthe netakane lebhokhwe, kubuthe ndawonye ithole lenkomo nengonyama entsha, nenkomo etyetyisiweyo nomntwana aziqhube ezo zinto. Ntokazi lenkomo nemazi yebhere ziyakudla utyane ndawonye, amankonyane azo abuthe ndaweninye. Ingonyama idle umququ njengenkomo, adlale umntwana owanyayo emngxunyeni wephiphi, olunyulweyo ase isandla sakhe elukhozweni leliso lerhafu. Ezo zinto azikwenza bubi, azikonakalisa ezintabeni zam zonke ezingcwele. Ngokuba ilizwe liyakuzala kukwazi uYehova njengamanzi egubungele ulwandle. Bamfundisi ngicela usithandazele ilizwi. Siyabonga Thixo nalizwi lakho elinamandla eliphilayo, eliphakeme kakhulu. Ekuseni Nkulunkulu sithe nqwajalala Thixo wethu engcwele, sivule izinhliziyo Nkulunkulu wethu namandla, silindele ukuthetha kwakho Nkulunkulu wethu ophilayo. Thetha ke ngalo izwi lakho Nkulunkulu wethu engcwele, thetha ngalo phezu kwenhliziyo zethu. Nyibilikisa Thixo wethu okusenhliziyweni, Jehova ophilayo, uveze Thixo wethu engcwele isityhilelo sakho moya wenyaniso, egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, lisisonga ngoba sisonga sodwa ehluthisa umntu, ngoba namazonke aphuma emlonyeni wakho ayamhluthisa umntu. Thetha ke Thixo ngezwi lakho, ngoba lilo elisiqondisayo, lilo elingumkhombandlela Thixo wethu onamandla wonke, lilo elisiphilisayo Thixo wethu onamandla. Ngezwi lakho abagulayo bayaphiliswa, ngezwi lakho Thixo babotshiwe bayakhululwa ekuseni, egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha. Thixo wethu oyingcwele, dimelana nabo bonke omoya abangamelana nalizwi lakho, njengamanje ndiphethe ikrele elilizwi lakho Thixo. Ndidisaya bonke abamoya, ndibadisaya ngolahlela kwinzonzo binengelesiphelo ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke imimoya engendawo yobumnyama iyanyamalala ngenxa yezwi lakho. Ubumnyama uyanyamalala ngenxa yezwi lakho Thixo wethu onamandla. Nangumntwana wakho Thixo wethu oyingcwele sekemile Nkulunkulu, thulula Jehova imfihlakalo zakho zasezulwini. Baba wethu onamandla, uthi izwi lakho singalinciphisi, izwi lakho Thixo wethu singalongezeleleli, kodwa sithethe njengoba linjalo. Thetha Thixo ngezwi lakho, thetha Nkulunkulu wethu oyingcwele ngalizwi lakho Thixo wethu onamandla. Izwi lakho Thixo elisisibane emendweni wethu, elikukukhanya endleleni yethu. Khanyisa ngalo moya wenyaniso. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Cela siphume sishayele izandla zethu ngokugqibela nje egameni likaJesu waseNazaretha. Apho sifunda khona uprofeti Isaya uyabhala. Hallelujah. Chapter 9. Hallelujah. Uthi Isaya apha xa ibhala, sizalelwe unyanga, a child has been born. Happy birthday also. A child has been born. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ihlekile le nto. Hallelujah. Ayihleka ukwenza ihleka ngoku. Hallelujah. uIsaya uthi sizalelwe unyanga. Uthi ke xa echaza ngaye unyanga, uthi kukhona izinto ezizotshintsha
ngoba a child has been born. Ndazamakhaya mna apho khona umama notata bengafumani bantwana. Kuba mandi kona xa besebatsha, kodwa xa kufika induko ngakumbi xa sekubonwana uba siyahamba ngoku emhlabeni, kodwa kukho umntana esimshiyayo ozawuphatha le nto okanye le fani yalapha ekhaya ahambe nayo. Haleluya. Kuba buhlungu kwelo khaya, ikhe yamhlukumeza noSara le nto umama. Wathi uSara, ilifa lethu lizawudliwa ngubani? Kodwa uyamdla le nto. Haleluya. Uba ilifa lakhe lizawudliwa ngubani? Wathi ngeenzame zezikaka besezenze ngokwakhe, akonela kudlala komntana kaGare, edlala eyathini yakhe ingenamntana. Uthi xa uThixo semthembakalele ngomntana, athi tata gqotha le nto, ngoba le nto inawudlifa nonyana wam. Haleluya bazalwane. UIsaya ke uthi sizalela unyana. Kukhona izinto ezenzekayo unyana selezele, amathembele efile ayavuka. Kwenze njani? Ukhona unyana ozelweyo, amaphupho ekhaya angalavuka bekhona, libe khona ithemba uba le nto yalapha ekhaya isuphela, ngoba ukhona unyana ozayiphatha le. Abazalwane nikude, nikude. Xa unyana ezelwe kukhona izinto ezitshintshayo, kukhona izinto ezivuka ezintliziyweni. Uba thina noba singalandulela, kodwa unyana ukhona uzawuhamba nayo le nto. Uthi uIsaya xa icacisa, inyoka nomntana bazawudlala endaweni eyi-one. Kwenze njani? Kukhona inyoka. Uyayazi ke sizalelwe uYesu, sikhona izinto ebezingasifanelanga, kodwa ngenxa yoba sinalo nyana esimnikeziweyo, ibe seyiqala intlupheko, ubomi bethu seyihlukana nathi. Besingazali nobutyebi buqale bazane nathi. Kwenze njani? A child has been born. A child has been born. Uyabona, kufanele kube usizane ekhaya xa kuzele umntana oyintombazana, ngoba abazali banento ethi angahamba, angamka lo mntu, akathembakali ngayo. Haleluya. Ngolapha yena, kodwa angahlalahlala sile, singahle size kuthiwa ukhwiliwe, kuze abantu bezobika uba zele ngamkhangeli, uthathiwe lo mntu semzini wakhe. Kodwa xa kuzele unyaka, kuba khona into evuka emzalini, kuluma amazantsi esisu, seletshayiswa obisi, kube khona ithemba elithi uThixo usezamtshintsha, ngoba unekamva phezu kwakhe. Ngoba liphupha umnikazi esaphila. Uba uThixo usagcinile, isekhona into. Ungaba ukayifumanisa isibihlela ubuyifuna, kodwa umphefumlo wakho usakhona. Isekhona into uThixo azakwenzela yona. Laa ndlu mamukhwepsa ubuyifuna uyifumenanga. Kodwa bazalwane, unyana uzelwe. Xa unyana uthi mandiyindlela, athi mandibubomi, athi mandiyinyaniso, akekho athoyayo kubalo engayingam. Laa nto ubufuna uyatshiva ungayatshivanga, it is nothing, ngoba usanikile ukuphila. Yabona, bazawuthiwa mama uPhela nomama uPeter, abantu abadala bayibamba nevakhe, bangabi nakhala xa besibona singonyana, ngoba uPhupolo sitayithetha, bazalwane, ngoku ke singabantwana bakaThixo. When we were once fallen, but now we are the sons of God. UThixo ayibona thina, ubona onyana bakhe, ayinawuphela le nto, awunawufa lo mbono. Kwenze njani? We are born to sonship.
Yile nto kufanele sibhengane singabantu abatsha basefountain. Xa sibona omnye uyaphambuka sithi mfowethu uyaphilwa kanje, uya nami evangeli iyaphilelwa le nto. Kwenze njani? Siprotekta le nto kanyana ngoba ingcwele. Funeka sikhuseleke. Athi usiste xa embona ubrother ingathi uyawa, athi mntasekasingakwazi uyenza le nto. Kwenze njani? Lo nyana esikuye wazalwa ngenye indlela ekwakungafuneki kungcola kuye ngoba ungcwele. Kukhona izipho ezizayo ziziswa yintoni? Ngabantu abazobona unyaka beza bephethe imore besithi sivile uba kukhona umntana ozawutshintsha isizwe okhona kule ndawo. Asikhathali waze wazala noStalin, waze wazala lwaphi, sina sibona inkwenkwezi, sibona ikatha. Ingangabonakali namhlanje into esiyenzayo, kodwa kunenkonkwezi ephezu kwethu echazayo there is a future. Ingabi namandla bangathandazela bangaphili, ayitsho yona into uba inkwenkwezi asiyibonanga. Sivile, sibonile inkwenkwezi ichaza ikamva. Fountain, there is future. Besizilandela inkomo, akufika ngabantu kodwa kufika izidalwa ezingabonwa nje nangubani. Sathi hambani, inkosi izelwe, inkosi izelwe, unkolo ebantwini, usuka kuThixo. A child has been born. Le nto noMaria babengayiqondi kakuhle, kwakuhleli nje uyaprofetha ngalo mntana. Bathe bemzisa etempileni umntana omncinci bathandazela, waqala omnye wathi, Nkosi ndiyabulela amehlo am alibonile usindiso. Oh Thixo, uyamdulula nomkhonzi wakho ngoba namhlanje awam amehlo alibonile usindiso. Kwenze njani umntu omdala ethetha olu hlobo? A child has been born. Uyamdulula nomkhonzi wakho nto. Uthiwa igama lakhe, he is the masterpiece, he is the prince of peace, he is the everlasting father. Umangalisho, izinto zakhe ziyamangaza, abahleli kuye uyabalonda. Ushakaphaletha elathasana bahleli kuye. Laliselifile ithemba kwaIsrayeli, kodwa uzala komntana yaqala into, yaqala abantu abadala ababenekhala uba sizawude siyofa nale nto kaThixo, kungekho mntu oyithatha. Wafika unyana lavuka ithemba. Bantu abaseMose ababehamba bezingcole bencokola ngaye, bethetha ngaye. Ibhayibhile lithi babukhosi babethetha ngayo ngoba kuyenzeka xa sifaka igama lakhe ezingqokweni zethu avele. Hayi bazalwane, uyavela. Xa sithetha ngayo uyavela, xa siphuma emanyelini uyavela, xa siyeka iindaba zenkonzo uyavela. Sihlale nje ngaye, singahlali ngamagama abantu, singahlali ngabefundisi, kodwa sihlale ngegama lakhe. Kwenze njani? Inkazimulo ivele ngoba sihleli ngaye. IBhayibhile lithi wavela unyaka. Ndaba zinezi enisiqondayo, ingelathi matsha-matsha. Abantu banamhlanje bathi matsha-matsha lulwimi, kodwa ikhona inkosi ebesinothetha ngayo ngoba kakusebenzi wenziwa, kodwa 2000 years ago usefresh, isebe kundaba kunye. Nanamhlanje
when salvation came, athi lalethetha awuzazi na wena izinto ezithethwayo ngoba le nto igcwele yonke le nto. Kukhona umuntu ohamba ongayaziyo le nto, uba kukhona umuntu ebeziswela izulu, heyi lo mntu ufika kwakhe kuye kwaba khona utshintsho. Uthi lo mntu nathi besithembele kuye kodwa bambulele, batsho kuye uba lo mntu ebesithembele naye bambulele. Kodwa ngimthuphale sithi siyile endwabeni ekuseni sakumkhangela asimfumenanga, sifike indwaba livulile, uvukile, laa nto ebeyithethile yenzekile ngoba yena bangumuntu ubangaqoka. Into ebeyithethile fountain usezawuyenza. No matter the obstacles, no matter indlela embi, no matter uqinana, laa nto wayeyithethile usezawuyenza. Alini msebenzi uyawufeza elakhaphaya. He's the same yesterday, the same today, the same forever. Akajiki, akaphuki, uhlale benjalo. Izethembiso zakhe noba zininzi kodwa zingu-ewe no-amen. Kuzakwenzeka. USathane ethanda engathandi. It's not a beginning of a new season, a new level. For God so loved the world. Uthixo has opened the way in the wilderness. Whatever month enhlako wadlisa izithu, wadlisa izilwanyana, ukuphila kwabantu kuhleli kuye. Ulothatha intaka amahlungulu athanda inyama awe ondluntu ngoba kaxakwe uThixo akashoti ngabantu. uThixo bazalwane is a businessman. He does not run out of stock. Ile nto ungasoze undile ndisithi uThixo ngekho makhoda ndithula ndithi mmumo ngoba ndiyayazi uba uThixo akashoti ngabantu. Ngqondo nale mentality uba le nto ayisifanelanga. Bazalwane singapheka ngoba le nto ayisifanelanga thina, asifanelanga koThixo ngoba ubungcwele bakhe buphindaphindiwe. Nale nto sithi xa siphumlilo sithi singcwele ayikabi buko kuThixo. Moses xelela abantu bam bazingcwalise ngoba ngomhla wesithathu ndizakwehla. Uthi nabatshatileyo umntu abhekele kunkosikazi. Hayi bazalwane ngoba undwele noThixo. Uyabona sizalela unyana izantokozo, ikamva livukile ikamva. Ndifuna nawe ubusengathi ingqondo ayisababi kakuhle, ucinga kaninzi. Ndihlale ndithebe ndenze ntoni ikhokozi akhazikuzela abantwana seyibonakele. Ubuyaphuma andizithi zophuma, ubuyangena andithi setungena kodwa inkwenkwe ezibonakele. Bethande ezimntwana nawe ngantoni usindisa futhi bemaxolo xolo bukathi ungenayo nganalo namhlanje xa unosondela apha kunyana ngoba izulu liyagqina ngayo lithi no kunyaka wetata endikholisiweyo ukuyiseva ngapha mveni yena. Xa sinofa yena nje siphulaphule yena ngoba izulu yena liyagqina ngayo.
izulu liyangqina ngaye. Uthi uThixo ngimnikeze igama elingaphezu kwamagama onke, ukuze ngegama lakho Yesu onke amadolo agome, amadolo asezulwini, amadolo asemhlabeni, namadolo aphansi komhlaba, aligama elingaphezu kwelakhe. Uthi uPetrosi isilindelo lakho into esingayiphethanga, kodwa sinento esiqiniseke ngayo asiyokusinika yona. Igama likaJesu elinokuphakamisa liwenyuse. Sinegama. Uthi uPetrosi lilo lethu igama elinamandla, alikho elinye esilinikiweyo esimele ukusikiswa ngalo. Nezinto nikimbali nasizenze ngamandla ethu. Uthi uPetrosi uthi akungawethu amandla, kodwa kungenxa yeli khaya. Cela sibe ngenyanga bazali. Fayinele abantu besifo ekhaya. Izinto ezikade sikude nathi siyasobela, hayi ngenxa yethu, kodwa ngenxa basinyana elikhamasi ushatha namandla khona inyama zenu. Ezinye umuntu basoze zenzeke empilweni yakho, sizomemezela ukwenzeka kwazo, hayi ngamandla ethu, kodwa ngenxa kukhona unyaka ozeleyo ukuzolungisa izinto. Ngoba niyivela kuhlipha impilo xa isithi okungenzekiyo kubantu kuye unyaka ziyenzeka. Athi nantoni esuka nicela ningayiceli nakuwaphomaphama, kodwa egameni lakhe uthi uba uzawuyenza. Uthi ukuze ubawo azukiseke ngonyana, ngoba yonke into eyenziwa ngunyana iyamzukisa ubawo. Ingako athi abhalayo xa nithe naphakamisa yena, njengoko uMoses wayiphakamisayo inyoka entlako, kanjalo unyana kaThixo umele ukuphakanyiswa. Apostile cela uthathe mntaha ashaka abantu ungazivali amehlo wakho.